Phung kaham jotono no haino hai lamsogo ani tei kaisa kwtal vlog o. Tabuk hinkhe prosad paina hinwi ongkhorlainani bagwi, mane ongkhorlaikha. Haiphano gari maya hwnkhe scooty bai thangsino hinwi scooty chabi twijak hinkhe bai naisingwi tongo scooty kariya kho. Huijagwi sima hakhor siro mama rwktharnai se hinwi. Hinkhe bai phaiya kho jokhon ang scooty karigrana. Gari bai thana hin tongmani gari thaisa phano kwrwi. Ako tini pujani din rogo boro gari rok mansinai hino. Bo jotono gari suya kuini mwtai rwna nai tongbai kheno. Ano khusi rok ma khe marang sugo kubothrai. Sebiri jakha khusi rok mantok. Mono bazar o sok pailaikha se gari ekdom kom. Gari kitsa phano kwrwi. Hwnkhe chwng hwnkhe prosad rok paina laikha eko. Baniya o khe misti rok tabuk hwnkhe khum mala rok painai tei phol phokla rok painai. Oborok nangya se ang mwtai kotor khe riya buk simi rwna ba. Nogo sok paikha. Hinkhe nogo sok painaima se o borok bo sok pai rwphaikha eko. Hinkhe yang khe eko manwi khwnwi pai tongmani. O jaga o nukha o mwtai rwnai obo poriskar khaibai gana tabuk hinkhe. Ang khe uansuk tongmani ayangni phaikha hinkhe ang no scooty rok ma sun hinwi to bo phairwi chakha tabuk bono sum suri sinai hinkhe ang khe tak lai rok kholwi nai oborok hubai gerana kho. O scooty sudi hinmani suna gosiya, bagwi ang sui ri rikha, iko haino dusti mote. Ang aswk suna bo rwngya bwla. Saka saka hotoraini sui ri rikha, bo hwnkhe mwktwrwini jala bo sui maya kho, suya kho suya, tabuk khe lai kholnai. Tabuk khai ang mwtai rwi paikha. Ani khujui khe bothrai thai rw mantai sano hamlio. Tabuk sebiri rw aswk bopolong kotorma kok thang. Hilik suka khwksa yasa. Hwnkhe yang khe ani mwtai iko. Rwi paikha. Hwnkhe mwtai ready khai phuru rogo phunuk maliya, pailaiya hoilaiya wng tongkha. Ang saichung mangsa ma khaisi hwnkhe ma hwnkhe nekar rok khugui rwkha. Nekar rok no hakhe bai songro lai rok tani rwkha. Hinkhe jotono swnamnani akunani paka hui akuinai khaimani bagwi ang nokno phunuk maliya kunu phano. Khe ani scooty ni sindul phulma rok naibaidi. Abo khe khum mala kanwi rwkha do. Abo khe sindul phul kai eko. Mani thela no bo khum mala kanwi kai phaikha. Obo khe mala kan rwkha, obo khe sindul phul rwkha, oro bo same. Tom tom to kwrwi kha. Bo no mala sasui ma rwgra khai eko. Oro nini obo, oro nini twngsa twngsa khe khairi bai khe ta. Hwnkhe omo khe thai tongnai khalini bagwi. Kipta te ekdom. Mwtai rwmani da wngkha saimanya toba ang rwi paikha eko. Mar khai rwkha hai se. Naibaidi eko, naibaidi. Aha, tamo swk seka nwng soitan. Mwtai rwbai prosad rok chai paikha. Ma khe chai tongkho eko. Toko bura adang madang chai kwlang thangkha. Bo chakha. Obo khe chini prosad tisai risinai obo hwnkhe bui phaikhe chanani bagwi. Fridge o dai tongdi hinwi. Berlaina bagwi ongkhorlaina khe borok khe tabuk eko. Ha, ha. Aha. Ri sumya re toko bura. Chumna nang. Chumna nangliya. Powder rinya powder gamsi marang tongkha le. Hari. Ako ka bini. Powder lu la ya kan. Hey, basar, basar, eh. Wngkha kuphur ta kardi chana sibo. Muri hinwi uansugwi. Ta khaidi oro habono. Iko. Thanglaikha tabuk khai. Twi phai tongo, twi khogwi rwgwna khon. Yang twi phai oro. Oro punga thung. Ai pore khe filter o dai rinai filter khuluk kai phaikha. Ano ukhai chepta kha twrwk twrwk oro, oro bopolong kogwi se cheptai thangsu. Oro thangnai rok tamni chirikhoklai tonglai khe nai phaikhe na tamni chirikhoklai tonglai. Tamo wngkha? Tamo laisa? Kwlaino kwlaino siya. Ari khe khari thangdi pu. Mangwi phunuk tira ani khe khari thang hwnwi. Ei, bamjak de! Lengkha tabuk le. Ri rok sumang omoror bangra boksai lamang no kamchwlwi kumchwlwi si thangma khe. Waisani iko. Pura tar kupulung. Yang o jaga satung nangla yang kinar kwrwliya. Yang o, yang o waisani jotono sui rwbaijak. Leng suka bini bumung no. Hinkhe tabuk duita tamwi tongo. Haiphano satung jang jang hinkhe ang sui rikha ta. Ma song hinkhe beraina thanglaimani phaiya ko tak mamani bagwi mui songwi rwgana. Sarik sanja kaham jotono no haino hai hinkhe tabuk hinkhe sanjani 6ta tamwi tongo. Tuition paidorok 3ta ni simi tini 5:30ta tamkha. Tabuk cherairok thangbaidorok ta hinkhe 6ta tamkha. Kisa rogwi tongkha ang. Wngkha khwna exam tongo, amo khe tini Biswakarma puja phano ma phwrwngkha. Khwna bongni exam tongo half yearly. Hinkhe pori rohorbai tabuk rest khai tongma ta, hinkhe ani mama khe mwktwrwi thangjak. Hinkhe bupha hinkhe saring train thaisingo 5ta somoio ongkhor thangkha. Tini teisa program phaijago kaham hinwi mas ma thuliya thangjago. Yang ang khe joli tongtwrwi bono aswk phaima se gari bo suya kono jaga help khaiya hwntwrwini. Yang khe bo bwswk mwktwrwi kosto khe phai amse ma thuya ma thangjago kha. Hinkhe bo khe thangkha. Tini khe teisa haino hai chwng ma bai khe nai cherairok mangnwi tong tiruta. Ahai ta. Yang bo taka mwktwrwi thangwi jai. O ma ta twlang di bo bini dada no. Yang tokoma khai nogo twlang nogo yang khai mwktwrwi phaijak ma. Bana jwk le mwktwrwi phaijak ya. Ta bam di pho. Nwng ma twlang galak bwle tini. Bo se narwk tongkha bo tano. Bag dajak. Ai mama. Bini dada thanai. Hwnkhe horni mai twi rok chai paikha, tai chwng bisna o phaikha. Horni tabuk tamwi tongo 9:55. Hwnkhe chini yang watwi wai tongo bagwi current kwrwi, hwnkhe eko current phirikhe hai khe wngwi tongo, hwnkhe tokubura bo nogo thang paikha, ma khe eko hai wngwi thujak. O current jephuru phano thangmano hwnwi yango lamp phnangjak chini phiri sakao. Hinkhe o borok khe thuya hi jalarwi tongo ano. Ahai rok wng tongo, waisa gunda ni ongkhorna naio, waisa tamo wngna naio. Hai makhogwi tongo, han jatra po tongmani. Hinkhe current kwrwi ni kolomwi tongo, watwi wa phano thanda wngya. Hinkhe bupha bo thang paikha, chwng khoroktham se bebagwi. Tokubura bo thang paikha, bini ma saichung hwnwi twlangwi thangkha. E mama, tabis ta chadi. He, omoi thwngdi he. Kisip bai. Thwngwi tongdi. Thuk thuya o borok le. Ang se mwktwrwi phai tongkha, tei borok ma thuya kisa phano. Hinkhe ani yang camera khaima se kunu phano nukya, norok ang nukya, o lamp simi nuhur tikhana. Tini ni vlog nai bahai ma tong, jobo khe comment khai sabai di, andar gundra phano ani khorang khwna baina. Hinkhe tai naidi tei like kaisa ridi, tai jara subscribe khai kurok jotono subscribe khai rwbai di, jotono no hambai ani video no paithak jora nai tongma bagwi, tai jotono no hor kaham. Tata, bye bye, good night. Bye bye hinla mama. Bye bye.